Ben, Ouais. t'as l'air ailleurs en ce moment. Ce serait bien qu'on en parle, tu crois pas? Inès, vraiment, il n'y a rien, je te jure. Enfin, je sais pas, ça arrive à tout le monde d'avoir des petits coups de blues. Je te fais chier, moi, quand tu fais la gueule toute la journée sans raison. Tu fais chier, Ben. Je rigole, Inès, je rigole, ça va. Arrête de faire le fier tout le temps. Arrête de tout dédramatiser pour te persuader que tout va bien. Enfin, franchement, si tu veux faire ça avec les gens, vas-y, mais pas avec moi. T'es sérieuse, là? Tu vois ton petit sourire de merde, là? Bon, ok, tu fais chier, là. Qu'est-ce que tu fais là? Je vais prendre l'air. Elle est énervée là, je sais pas pourquoi, je pense qu'on s'engueule. Mais on s'engueule pas, Ben, c'est juste de te parler, tu sais, c'est le truc qu'on fait avec les gens qui comptent. Oui, bah moi je te dis que tout va bien, donc c'est bon, on peut s'arrêter là. Tu sais que ça va pas t'aider, hein. Putain, quoi? Qu'est-ce qui va pas m'aider? Bah de faire ça. De faire comme si tout allait bien alors que c'est Putain, Inès, clairement pas arrête, ça. arrête! Pourquoi tu me prends la tête depuis tout à l'heure là? Tu t'emmerdes, c'est ça? Arrête de crier, s'il te Mais je le plaît. crie parce que tu me prends la tête pour aucune raison! Mais je sais rien, c'est rien. Et bah si tu sais pas, arrête! Voilà, arrête! Je sais pas pourquoi tu t'acharnes! Peut-être parce que je t'aime. Je sais pas pourquoi j'ai ce truc dans la tête qui me freine, qui m'oblige à m'enfuir à chaque fois qu'il y a une phase difficile. Je parle pas, je m'enferme, je pars au quart de tour quand on essaie de me comprendre. Je sais que les gens font ça pour m'aider. Hein. Je crois que j'ai du mal à concevoir qu'il y a quelque chose qui cloche en moi. Mais. Tu as peur de quoi, Ben? Je pense que ce serait bon pour toi d'en parler aux gens qui t'aiment. C'est aussi dans ces moments-là où on a besoin d'être entouré. Je crois que. Je crois que j'ai peur de ma faiblesse. J'ai peur de ce que les gens vont penser de moi. J'ai peur de perdre ma copine. J'ai peur de perdre mes amis. J'ai passé toute ma vie à faire comme si j'étais normal. À être sûr de moi, comme si rien n'était grave. Vous savez. Quand on passe la majeure partie de sa vie à créer un mensonge, bah, la possibilité d'être démasqué est vraiment effrayante. J'ai peur de décevoir les gens. Tu m'as dit lors de notre dernière séance que tu avais peur de dire je t'aime. Et j'ai l'impression que cette crainte révèle la peur de te dévoiler. Je sais pas si j'ai peur de dire que je t'aime. C'est la conséquence que ça implique qui m'effraie. Quand on dit je t'aime à quelqu'un, c'est comme si on acceptait de s'ouvrir totalement. Et moi, je suis pas prêt. Tu as raison de faire attention. Pour beaucoup de gens, c'est difficile de se dévoiler. Il faut que tu te fasses confiance. On se parle plus là, c'est ça le plan? Ça t'arrange, non? Putain, Inès, désolé pour hier, ok? J'aurais pas dû réagir comme ça. Ça avance ta maquette? Tu la rentres pour quand? La semaine prochaine. Bon, ok. Tu veux te faire pardonner? Alors ce soir, tu m'invites au resto. Ok. Ah, tu perds pas le nord, toi. Bah, fallait pas faire ta tête de couille. Hein. Ok, deal. Ok, moi je dis un an de relation. Ils se sont rencontrés à leur soirée d'intégration d'école. Elle est tombée tout de suite amoureuse. Et lui, il s'en foutait un peu, mais il a pu tirer son coup, donc il est content. Mais t'es horrible. Et pourquoi c'est elle qui serait tombée amoureuse? Ça se trouve, elle s'en fout, hein.
Pourquoi nous, les femmes, on a toujours le rôle de cruche amoureuse? Et parce que vous, les femmes, vous avez des petits cœurs tendres avec plein de paillettes dedans. Et nous, les hommes, on pense qu'avec nos couilles. Mmh. Bah, tu sais quoi, je vais leur demander. Alors ? Bah, je me suis trompée. Et voilà, je le savais. Ah, je suis trop fort. Si tu considères qu'on peut tomber amoureux de sa sœur, alors ouais, t'es trop fort, ouais. Quoi ? Ouais, ils sont frères et sœurs, Sherlock. Mais non ! Mais... Bon, tu me diras, ça change rien. Hein. T'es horrible, putain. On va manger ? Ouais. Allez. De toute façon, faut que je parte pour moi, pour ma musique. Je vais partir à New York. Je vais voir des producteurs. Ils vont kiffer ma musique. La musique, elle va être écoutée dans tous les films américains. Et après, 3 ans après, je reviens à Paris. Et là, personne pourra me refuser rien, en fait. Ouais, New York, ouais. Non, mais je suis sérieux. Hein. Je vais être guidé un peu par les projets des réals, des réalisatrices, etc. Et après, je vous pique ça. Hein. C'est ouf, c'est jamais salé les plats dans les restos. Enfin, bref. Je vais avoir le ou la réalisatrice du moment. Je bosse avec elle. Pendant 2 ou 3 mois de tournage, ben. Les gens, ils vont être comme des fous. La musique, ben. Ça va être le César, la bande originale du meilleur film. Ben. Arrête! Quoi? Stop! Ça fait 5 minutes que t'arrêtes pas là. En plus, tu racontes n'importe quoi. Tu me parles de partir vivre à New York, quitter Paris, puis revenir après. C'était pas mon projet? Non, mais non! Non, quel projet? T'arrives déjà pas à vivre de ta musique ici à Paris? On galère à payer le loyer et toi, tu voudrais partir vivre à New York? Oh, redescends! Mais non, mais je vais trouver une solution pour le loyer. Je vais. Arrête, s'il te plaît, arrête! Arrête! Arrête avec New York! Dans quel monde tu vis? Ok. Ah, merci de me soutenir. Mais je te soutiens. Sauf que là, ce que tu me dis, c'est beaucoup trop. Puis j'ai pas à partir. Et moi, je fais partie de l'équation ou... Oui, c'est ça. Donc en fait, toi, tu penses qu'à ta gueule, en fait. Hein? C'est moi-je. Tu sais, Inès, le monde ne tourne pas autour de ta putain de petite personne. T'es sérieux, là? Non, mais... Non, mais ça élève vos putains de plats aussi, là! Tell the whole world about it. I dreamed that she was gone. Upset about it. Oh, upset about it. Oh, upset about it. I dreamed that she was gone. Upset about it. Do you know? Pride, and I'm sad about it. Oh, I'm sad about it. Oh, oh, I'm sad about it. She robbed me of all my pride. I'm sad about it. Do you know? Upset about it. Oh, upset about it. Oh, upset about it. I dreamed that she was gone. Upset about it. Do you know? Bonjour madame, nous avions rendez-vous. Bonjour, non, je suis venue pour vous parler d'un de vos patients. Madame, je suis désolée,
Vous imaginez bien que je ne peux rien vous dire. Je sais, mais j'ai vraiment besoin de votre aide. Je ne peux pas vous aider. C'est à propos de Ben. Je sais qu'il vient vous voir. S'il vous plaît, j'ai vraiment besoin de comprendre ce qui lui arrive. J'imagine que vous êtes Inès. Oui, Inès, c'est ça. J'ai vraiment besoin de comprendre ce qui lui arrive, s'il vous plaît. Je ne peux pas vous aider. Je suis sincèrement désolée. Looking for my way. How could I ever know more when everything is here by me? And how could I ever feel you once again without seeing my m'arrive, t'es sérieux là? Mais Ben, regarde autour de toi, regarde ce que t'as fait. Mais je vais ranger, il faut juste que je finisse. Hein. Non, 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 tu vas rien finir, non. Stop, faut que ça s'arrête, j'en peux plus moi. Ben, s'il te plaît, faut qu'on parle, j'ai besoin de comprendre ce qui t'arrive. Tu sais, je suis allée voir ta psy et elle m'a Attends, dit que... Quoi? T'as non, quoi? Non, j'avais besoin de comprendre, Mais comprendre quoi? Qu'est-ce qu'il y a en fait? Hein? Tu crois que je suis malade, c'est ça? T'es en train de me prendre pour un malade, là? Non. Putain, mais tout est tellement simple pour toi dans ta petite vie de bureau, là, dans ta petite vie de merde! Tu sais quoi? Tu veux que je te dise, en fait, tu t'emmerdes tellement que tu t'accroches à la moindre petite étincelle pour essayer de sortir de ta vie de merde! Et la vérité, c'est que tu veux pas me comprendre. Non, toi, t'es égoïste, toi, t'as besoin de contrôler les gens, c'est ça qui t'anime! Hein, qu'est-ce que tu foutrais avec un mec comme moi, sinon? Tu te rends compte de ce que tu me dis, là? Ben, ça fait une semaine que je cogite. J'en dors plus. J'ai l'impression de vivre avec un putain d'inconnu. Y a pas une seule fois où je pense pas à toi. Ou j'espère pas que t'ailles mieux. Et toi, tu oses me parler d'égoïsme? J'en peux plus, Ben, je suis à bout. Tu sais quoi, je crois que t'as raison. T'es vraiment malade, en fait. Pourquoi tu me quittes pas, alors? We brought this on, resisting. Dead or alive. We're missing. Don't ask why. I close my eyes. Something inside insisting. Tu fais gaffe, hein? Tourne à gauche.
useless. Ok, trop bien. Arrête-toi. Take my... Ferme les yeux, hein. Ouais. Tu fermes les yeux. Tu bouges pas. Oh, ok. This is a place I met you. Say. It's okay, I know someday I'm gonna be with you. It's okay.